Hello guys, welcome back to my channel. Aro moikhan tu bosti jai ase, Juikhu village te. Aro etu ghas pani ase de guys. Bishi sundur ase aro thanda kurina bishi bhal ase ghas pani toh. Ami khan bacha duita twins la birthday ase, buni la, moi la nephew la. Etu para moikhan jai ase birthday cake loi kena. After 8 months piche te log kuribole ase guys. Aro moikhan etia hotel te bhat khai kena hi jabo kurina khai loishe. Ena khai kena aro moikhan toh aro continue kuri ase journey toh. Aro thik bosti punchishe. Bosti phale enia rasta jai ase, river bi eman sundur ase guys, eman sundur. Eya dur dur te boha toh bishi mon dukh ase de guys. Osor te thaka time te he ami khan morom kuri na thakibo lage de. Ja piche te toh jaishe de. Aro thik rasta te log paishe moi la niece ke. Toh moi jun khota koi kena tai ke bi moi la bacha khan para bi tai ke miss kuri ase de koishe. Eman emotional de, mon dukh ase. Cake kati. Video shai. Bye bye, happy birthday to you. Bye bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay. Aya, actually, mote shivana. Masa mavi le jo. Happy birthday la sne kinye kya abzana kirin shive sne kinye.